eyona nto idikayo kule lali leyo uba xa usishiyeke imfuyo le moto yho ngosimpema nje mna zohlamba newashini awuphekanga uyayazi impembe imozulu yasehlotyeni kuba engcono wena mani uyibona itawuna ndagqibela uyibona mfana le odi ID yazi intoni saphela ogaini yazi intoni bese uzale ngokuthi kanti yaxoka uzofa uyeva yawena uyeva action hayi kwamani action 3 2 1 action uthi umbhalela amaswiti action khululeka mna mntase ndiyakholwa ndiyazi uba le nto yenzekileyo yenzeki yho uthini action okay ndiyakholwa action okay ndiyabonga mga hayi ndo yendiyithi ndiphinde okay molweni mafethu siyabulisa se-hashtag season 5 sibuyile njengoba simthembisile ukuba ngaka sila ukubuya asithembisi into siqhubeke singayenzi sicela niqhubeke njalo niyasupporta niyalike niyashare niyasubscribe yes niyasubscribe on YouTube ni-comment thetana umuntu obona into erongo acomment angoyike guys ngesilungu yesapho sisongo khona ya bafethu sabuyile kwakhona vile ngesizini ngipinde ngisibandele kwa YouTube njengoba benza mapara comment subscribe like umuntu apho abhidika khona uyakhomenta abuze sinicele details tulocaca yeah no nabantu basafuna uku-acta bafethu ozive nomdla wokusebenza nathi wamkelekile noba ungumama noba ungutata noba ulikhehlekazi noba ulikhehle noba ungusisi noba ungumntwana xa uziva nje uba wena unga-acta ungeza ukuthi sikufake u-acte bese utya i-7,000 ngenyanga ezilolo nje ngokuvela nje camereni guys 7,000 ngenyanga khala kaxa yayibo bese bami bawuthi benyanga abantu uvezele ekhadi qala ivele ibalance thank you